Oh, give am job, please. Na. Casgla rhain fel trigareddau. Adeilada bentwr mawr. Yna tro nhw'n drysor newydd, fel mae'r machlud yn troi'n wawr. Bwyda di y bwch ailgylchu. Llanwa di y grochan hyd. Gwylia heb bapurau echddoe yn troi'n gylch grawn newydd drud. Tro dy dyn yn degan digri. Tro foc sgwar yn botel gron. Tro hen eiria rhwng dy ddwylo. I wneud cerddi newydd sbon. A gymryd i'r brynia a'r môr a'r afonydd, y trefi a'r traethau, bychain llonydd. A gymryd i'r bobl gynhesan y byd, a gymryd i Gymru a'i chymryd i gyd. A gymryd i'r cymoedd a'r siopa betio, a'r capeli gwag a lanwa nhw eto. A gymryd i'r steddfod a stiniog a'r glaw. A gymryd i Gymru be bynnag ddaw. Take care, mate. No. Ti'n iawn? Yndw, dwi iawn. Ti'n siŵr? Yndw, dwi'n siŵr. O, smi o chwysio. Ei, gwtio chwysio. Dau 7 canrif ynghyd yn oer fel Cilmeri. Sut wyt ti'n ymdopi gyda hyn? Ddim yn frwg, di cael dipyn bach o sioc. A'r dail yn diferu atgofion. 7 canrif o sôn am orchestion hen oesau. A'r dydd yn gymryd ar gwelion. Saith canrif o sefyll ar erchwyn y dibyn. A'n traed bron fferi ei hunfan. Simon, a ydych chi'n hoffi'r millennium? Mae'n bleser bo' ma bob blwyddyn. Mae yna cymaint o talent yma. Da iawn. Dyma'r millennium yn agor blynyddoedd maith yn ôl, yn 2004. Amser hir
O, ydi. Pan roeddwn i'n ifanc. Cut. Creu. Gwir. Fel. Gwydyr. O ffyrnais. Awen. Y geiriau awen a gorwelion sy'n sefyll allan fwyaf i fi, oherwydd mae'r ganolfan yn le lle allan ni lledaenu gorwelion unigolion sy'n dod i fewn i'r ganolfan ac hefyd pan mae'r ganolfan mynd allan. Ac wrth gwrs awen, mae'r beth eitha pwysig am hynny mewn unigolion yn does. A dwi'n meddwl bod cael geiriau Cymraeg yn ymddangos ar adeilad sy'n mor eiconig ac sy'n cael ei adnabod ar draws y byd i gyd yn bwysig iawn, a dwi'n gobeithio bod bobl ar draws Cymru i gyd yn cael rhyw gysylltiad efo'r adeilad am fod y geiriau yna gobeithio yn siarad efo pawb.